Bernamê Dîwanî ra merheba temaşevanên erciyayey. Ez û meymanê xo eyro ma go qalê Dêrsimî bikerin. Fenek şima zanê Dêrsim di tarîxê kurdan de, di kulturê kurdan de, nasnameyê kurdan de şaristanêko zaf girîng o. Bi xwezayê xo, bi xoverdayîşê xo yê tarîxî her tim Dêrsim cayêko zaf muhîm bîyo di tarîxê kurdan de. Meymanê mi nîkê Dêrsim ra, meymanê mi rojnamevan, nuştox Doktor Îsmet Konak o. Ma waşt eyro ser Dêrsim ya qal bikerim. Ser tarîxê Dêrsim ya, xoverdayîşê Dêrsim ya, kulturê Dêrsim ya, cuyayîşê Dêrsimî, xwezayê Dêrsimî. Mi waşt ma eyro ez û meymanê xo ma pirê Dêrsimî, qalê Dêrsimî bikerim û Dêrsimî ke bi şima bidim şinasnayîş bi raştê. Ez sere de ageyrî meymanê xo, ti bi xeyr amey programê ma. Xêr mendo. Belê, ma qalê Dêrsimî ma va ma bikerim. Meymanê ma yê ku Dêrsim qet nêdîyo belkî estê. Ê meymananê ma rê ma vacim ke bi kilmi ti Dêrsimî bidê şinasnayîş, ti go vacê çi enê temaşevanên ma ra? Temaşevanê ma yê ku qet Dêrsim nêdîyo, ti hema kilmi îne ra Dêrsimî senkî bidê şinasnayîş? Tabî Dêrsim şima zî zanê, yanî coğrafyaya xo xeylê weş a, rindek a. Her kes zano. Êdî Çemê Munzurî, hewsê ma, hewşê ma, ocaxê ma, her çî ma xeylê uza de balkêş o. Teber ra xo ra yew eke yeno Dêrsim, uza de şino Munzurî vîneno, Pulurî vîneno, şino Pilemurî, cayanê bînan. Yanî koyê ma xeylê rindê kî ez pêşnîyazî kena, va bêrê, bi taybetî hamnanî key ke festîvale bena, bêrê uza de xo rê bivînê. Rindekîya Dêrsim uza de nîzdî ra hîs bikerê. Xeylê weş o, yanî pêşnîyazê mi wina yê. Belê, bi raştê mi nîk dîyo ez şîya Dêrsim geyra, fenek to va, hewco ke her kes Dêrsimî bivîno. Bi raştê cê çimeyê awan, cok awê Munzurî tera vecîyena, merdim tera mird nêben. Belê, Dêrsim bi xwezayê xo zaf zaf rind o. Û heman wextî ke de kulturêkê Dêrsimî a xoverdayîşî ke esto, tarîx ra ma aynenê. Wextê Osmanîyan ra bigire heta verê Osmanîyayê ke her tim Dêrsim bi cuyayîşê xo, bi xoverdayîşê xo her tim xoser cuyo. Desthilatdarî an împaratorî qerasey bîle nêşkê bikoy Dêrsim. Ti şikenê pirê qalê enê xoverdayîşê Dêrsimî ê tarîxî bigerê verê Osmanîya ra heta Osmanîya? Dêrsim senkî estbîyayîşê xo pawito? Nika verî ez wazena tenê ma derheqê çekuya Dêrsimî de finderê. Yanî gêgê çi ke mi ra zî pers kenê vanê gelo çi yo? Yanî Dêrsim o, Tersîm o no, yanî çi yo? Belê. Nika uza de zaf hîpotezî estê, zaf fikrî estê. Na babete ser o bi taybetî cigêrayox, tarîxnas Mehmet Bayrak î tayê cigêrayîşî kerdî. Nika goreyê fikrê î Dêrsim Îsayî ra ver bi destê tarîxnasanê Rûman sey Dara Nîs ameyî şuxulnayene. Yanî na çekuyî badê cû vurîyayî, bedilîyayî û bî Dêrsim. Dara Nîs, cureyêkê dar a, Dara Nîs. Dar, yanî o zî beno, o zî beno. Yanî zêde etîmolojî ser o zaf, ez vacî, cigêrayîşo xorî çin o. La beno ke yanî dara zî, dara ra zî yeno. Ema nay bizanê ke Dara Nîs çekuya rîçikê Dêrsimî yo, yanî rîçikê Dêrsimî yo. Ma eşkenê vacê, nî semedî ra tenê muhîm a. Belê. Yanî Dara Nîsî ra teber zaf hîpotezê bînî estê. Ma vacê Tersîmon yan Tawrêzyum. Labelê Dara Nîs tîya de muhîm o. Yanî merdim ganî yo ke nayê bizano. Nika ma tenê biewnê tarîxê Dêrsimî. Yanî Dêrsim senê derbazê serdestîya dewleta Osmanîyan bî, çi bî? Belê. Ma tenê berê nî prosesî ser o, çik no proses muhîm o. Şima zî zanê, yanî 1514 de yew şer qewimîya mîyanê Safevîyan de û dewleta Osmanîyan de. O wext serê dewleta Osmanîyan de Yavuz Selîm estbî. Yavuz Selîmî bi Şah Îsmaîlî uca de şer kerd. Nî şerî de Kurdistan derbazê dewleta Osmanîyan bî. Şerê Çildiranî beno. Şerê Çaldiranî ya, şerê Çaldiranî de. O wext dewleta Osmanîyan peynîya enî şerî de eyaletê Diyarbekirî viraşt. Eyaletê Diyarbekirî viraşt, mîyanê eyaletî de Dêrsim nê Çemişgezek, yanî sancaxê Çemişgezekî dekewt mîyanê nî eyaletî. Eyaletê Amedî. Eyaletê Amedî. Eyaletê Diyarbekir. Yanî Osmanîyan vatên Diyarbekir. Tabî ma vanê Amed. Yanî ma qebul nêkenê nameyî la fermî, yanî çimeyan de sey Diyarbekir o wext derbaz bîyêne. O wext sancaxê dem Çemişgezekî bî, yanî çekuya Dêrsimî o wext nêameyê şuxulnayene, merdim nay bizano. La yanî çimeyanê Osmanîyan de qetî, yanî na çekuye estibî. Estibî. Se bî, nêzdî, yanî heta seserra 19îne Dêrsim, yanî sancaxê Çemişgezekî estbîyayîşê xo dewam kerd. Ge-ge girêdayî eyaletê Dêrsimî, Diyarbekirî bî, eyaletê Erziromî bî, eyaletê Madenî bî, heta seserra 20îne ame. 19îne ame. Nika seserra 19îne de dewleta Osmanîyan se kerde, Kurdistan de polîtîkaya xo bedilnay. Polîtîkaya merkezpereste ca arde vera kurdan. Çike yanî o wext ma zanî Kurdistan de zaf mîrî estibî. Kurdî xoser cîyê. Xoser, xoser bî. Yan xoser zî ma mevacê otonomî estbî. Otonomî. Otonomî estbî. Tirkî de vatên yurtluk, ocaklık. Yanî ma mîyanê xo de se kerdêne? Tay mîrî viraştibî. Ê mîrîya Soranî, mîrîya Betlîsî, mîrîya Mukusî, mîrîya Colemêrgî, mîrîya Botanî. Xirab yan baş, uca de yew otonomî estbî. Seserra 19îne de dewleta Osmanîyan polîtîkaya merkezpereste şuxulnay. La ena otonomî, kurdî heme yew perçe nêbî. Yanî îradeyê kurdan yew bi yew otorîte, otonomî nêbî. Her mîr begî otonomî cîn ayrî ayrî bî. Ya, cîya bî. He, cîya bî. Ajoy ra mîyanê kurdan de ono aqûbetêk yewîtî nêvirazîyabî. Nêvirazîyabî, nê. Yanî hişmendîya Kurdistanî çinî bî. Yanî Kurdistan, ma vacim Kurdistan, bi namê Kurdistanî otonom nêbi. Bi namê mîrekîyan, began, ono her axayêkê heremê xo de otonom. Raşt o, raşt o. Yanî sîstemo feodal bî. Temaşevanên ma qeybêk zelal fehm bikerê. Ma raşt o. Sîstemo feodal bî. Belê. Hişmendîya Kurdistanî çinî bî. Yanî hişmendîya azadî yan xoserî çinî bî. Teyna mîyanê xo de sey mîrekî uca de ciwîyayêne, girêdayî dewleta Osmanîyan bî. Se kerd, yanî bi taybetî fermanê Tanzîmatî ra dima uca de polîtîka bedilîyaye. Ma tîya de vînenê ke dewleta Osmanîyan waşt nî mîrîyan uca de wedarno. Yanî statuyê mîrîyan uca de wedarno. Belê. Mîsal se kerd, vera Mîr Muhammedî, vera Mîr Bedirhanî, vera Mîrza Axayî uca de hêrişî kerdî û mîrîyan wedarnayî. No estbî. Dima ra se kerd, çîyo bîn kerd. 1847 de Eyaletê Kurdistanî ame awankerdene, yanî ronîya. Tîya de dewleta Osmanîyan, ez vacî, yanî dafike viraşt, dubara viraşt seba kurdan. Belê. Yanî çi viraşt, vat ke, ya, mîrî şima çin ê, nika Kurdistan esto. Yanî şima vano keyfweş bibê, ma şima rê Kurdistan viraşt. La tîya de dafike, yanî dubara estibî. Senîn dubara estibî? Yanî sînorê Kurdistanî xeylê qic bî, kilmî bî. Î sînorê ke kurdî waştêne, î sînorê hîrayî nêbî. Hîrayî nêbî. Yanî nêbî. Nika ay ra serrê dima se bî, serrê dima, yanî 1848 de ma vînenê ke sancaxê Dêrsimî virazîya. Reya verêne ma tîya de çekuya Dêrsimî vînenê. No muhîm o. Yanî aslında Dêrsim namê tenê cayêk nîyo, ez nê şaş bî, namê a erdnîgarî heme xwezayê ra vanê Dêrsim. Qetî, qetî. Namê a erdnîgarî heme. Bêguman. Yanî ewro, ma vacî, mîyanê nênugan de, yanî Tuncelî vanê. Tuncelî, Meletî, tayê cayanê Xarpitî û Erzinganî. Ê nî cayî. Namê mintiqayêk Dêrsim o. Namê mintiqa ya. La o wext, Yanî key ke dewleta Osmanîyan sancax viraşt, sancax uza awan kerd, namê Dêrsim na pira. Namê Dêrsim. Yanî ya, belê, no muhîm o. Heta nika Dêrsim bi fermî çinî bî. Belê. Yanî çimeyan de est bî, la namê sancaxî Çemîşgezek bî. Ê nika Dêrsim bî. Bi Dêrsim. Dewlete bi xo qebul kerd. Qebul kerd. Yanî o namî qebul kerd. No tabî sancaxê Dêrsimî zêde derg nêbî. 1880 de ma vînenê ke eyaletê Dêrsimî uza de virazîya. No zî muhîm o. Vîlayetê Dêrsimî. Vîlayetê Dêrsimî virazîya. Heşt serrî vîlayetê Dêrsimî uza de bî. Peynîya heşt serran de dewleta Osmanîyan vat ke nî vîlayetî de budçe baş nîya, yanî ameyî çin o, zaf şîyayî esto. Bac nîne, yanî vergî nîne. He, bac nîno, ameyî çin o. Ê ma se bikerê, vat ma wedarnê. Heşt serrî dima wedarna. No zî xeylê ecayîb bî. Belê. Dima ra se kerd? Statû tenê kilm kerd. Statûyê Dêrsimî. Uza de mutasarrifî viraşte. Na mutasarrifî, mutasarrifîya Dêrsimî girêdayî vîlayetê Xarpêtî bî. Û Dêrsimizan binê na mutasarrifî de uza de vindeytî. Yanî wextê Osmanîyan de ma vacê Dêrsimizan rind yan baş wayîrê statûyî bî. Yanî statû eştîbî. La no zaf statûyo hîra nêbî, statûyo baş nêbî, çik zaf problemî estîbî. Xora o wext zî Dêrsimizan ge-ge se kerdêne, vera dewleta Osmanîyan xoverdayîşî kerdêne. Nika tabî bêguman na babete zaf hîra ya. Hîra ya. Ma tenê derbazê seserra 20inî bibê. Belê. Se bî, uza de yew şer qewimîya. Şerê Dinyayê Yewinî qewimîya. Nî şer de dewleta Osmanîyan nî şerî de cayê xo girot, peynîya şerî de vila bî. Yanî vila bî, seştî dewletî. Bin kewte, di şer de bin kewte. O cepho ke de Osmanî tede girotê, cephê îne, Almanîyan, bin kewt. Wexto bin kewt jî erdnîgarî Osmanîyan xo rê bar kerdê dewletê serkewtan. O qetî bî, o qetî bî. Yanî xora merdimî pawitêne yanî. Çike împaratorî de despotîzm estbî, monarşî estbî. Yanî binê nî despotîzmî de kamcî şar uza de wazeno ke heta peynî biciwîyo. Ê se bî, şer bî, tewrê şerî bî, ê şerî de tesîrdar bî, uza de axme bî, vila bî, rijîyayî. Seştî dewletî ameyî awan kerdene. Uza de ez çî vacî, peynîya şerî de, yanî 1918 de prensîbê Wilsonî estê. Yanî nî prensîbî tenê seba kurdan muhîm î. Hem seba kurdanê şaristananê bînan, hem seba dêrsimizan. Çike nî prensîban de maddeya 12ine esta. Goreyê na madde şarê ke serê erdê Osmanîyan de ciwîyenê, ameyê xo eşkenê dîyar bikerê. Yanî qederê xo dîyar bikerê. Qederê xo. Qederê xo, çarenusê xo. Çarenusê xo eşkenê uza de se bikerê, dîyar kenê. Se kerd kurdan, yanî kurdan dî ke her kes çarenusê xo, qederê xo uza de dîyar keno. Kurdanê ma kî, ma zî mîyanê xo de yew rêxistine viraşt. Namê rêxistine uza de Cemîyetê Tealîyê Kurdistanî bî. Cemîyet virazîya, înî cemîyetî se kerd, hukmatê Stenbolî de tayî pêvînayîşî kerdî. O wext serê hukmatê Stenbolî de kam estbî? Damat Ferît Paşa estbî. Belê. Ya, şî hetê Damat Ferît Paşayî, vat bê ma pêvînayîş bikerê, çike ma zî heqê ma estê. Şarê bînî heme Osmanîya ra qeterîya, a şî. Ya, Erebî şî, Yunan şî, Bulgarî şî, Arnawutî şî, heme şarê bînan azadîyê xo dest fîna şî, tenê kurdî mendî. Kurdî mendî. Kurdî zî yanî heqê xo yo. Vanê ma heqanê xo bigêrê yanî. Uca de Damat Ferît Paşayî qebul kerd. Vat ke şima otonomî virazê, ma qebul kenê. Otonomîyê Kurdistanî. Nika ewro tayî kemalîstî ge-ge propaganda kenê, vanê Damat Ferît Paşa xaîn bî, Damat Ferît Paşa hemkar bî. Damat Ferît Paşa ez vacî Mustafa Kemal ra zêder raverperest bî. Huquqnas bî, Raştî zanayene. Belkî demokrat birê da, demokrat bî. Demokrat bî. Raştî demokrat bî yanî. Belkî ki mecburî ra ono. Yanî çunkî, yanî kurdî ki êre qeter yanî. Qeybê ki kurdan dest xo bivîno, belkî neçarî ra qebul kerd. Neçarî ra xo ra kerd. Yanî beno ki nêwaşte. Belkî nêwaşte. La ewna ki yanî raştî çîya bîna, raştî cîya ya. Yanî aqil ono vano. Heh, aqil no vano. Mentiqî têgêra yanî. Uca nêzdî bîyayîş mentiqî bî. Se kerd, qebul kerd. Qebul kerd, labelê çend aşmî dima ço bîn bî. Anatolya de têgêrayîşê Mustafa Kemalî dest pê kerd. Nî têgêrayîşî her çî bedilna. Senî bedilna? Mustafa Kemalî, î ki paştî danî Mustafa Kemalî ci rê vatî ki Anatolya de kamcî şarî ki estê, yanî kurdî bibê, rumî bibê, armenî bibê, va tîya ra ma nî şaran, nî neteweyan wedarnê. Wedarnê, çike hişê înan de o wext dewleta netewe estbî. Belê. Dewleta netewe estbî. Yanî nika ewro pênas kenê, vanê ki uca de şerê felatî bî. Kamcî şero felat o? Yanî vera kamî kerd? Vera îngilîzan, fransizan uca de şer kerd. No şer bi rastî, bi rastî vera kurdan, vera armenîyan û vera rûman bî. Şerê çinêkerdişê şaranê Anatolya. Anatolya bî. Belê. Xora nika kitabanê tirkan de nusenê, vanê ki Muharebeyê Înönü. Yan şerê Sakarya. Yan şerê serfermandarî, başkomutanî vanê. Nika nî şeran de ma pêro dî ki se kerdî? Vera rûman uca de şer kerdî. Rûm kiştî, qir kerdî. Îzmîr de, Manîsa de, ê cayanê bînan de. Dima ra na amê kurdan. Kurdan se kerd? Bi taybetî Dêrsimî se kerd? Çike ewro babeta ma Dêrsim o. Babeta ma Dêrsim o. Yanî Dêrsim têgêrayîşê Kemalîstan se kerd? Uca de mîyanê Dêrsimizan de cîyayî estbî. Tayînan paştî dayî ci, tayînan nêda ci. Ma vacê Seyîd Riza qetî nêda ci. Nî semedî ra ma ewro vanê ki Seyîd Riza seyîd o, yanî serkêş o, rayber o. Çike Seyîd Rizayî de hişmendî estbî. Seyîd Rizayî zanayêne. Vatêne ke qetî îdareyê Anqara rê ma paştî nêdê. Elîşêr û Elîşanî kî paştî nêdanê. Serhildanê Qoçgirî kî a ver vecîyenê. Qetî, înan zî nêdanê. Îney kî vatê ke, vatişê xo xo vîra meke, îney kî vatbi ma xo rê mîyanê xo de qeybê ke ma paştî bidim şima, ma mîyanê xo de muqawelêko nuşteyî virazin. O Mustafa Kemalî kî ê nuşteyî qebul nêkerd. Qebul nêkerd. Qebul nêkerdî. Demek ki o wext ra nîyetê ci herhalde xapênayîşê kurdan. Elîşêr û Elîşan qeybê ke Mustafa Kemal nuşteyî protokol qebul nêkeno, qarşî Mustafa Kemalî. Reşt o, reşt o. Xora Elîşan Beg, yanî serekê eşîra Koçgirî, serra 1920 de şino Xozat, Dêrsim. Belê. Şino uza, uza de tayî eşîran reyde pêvînayîş keno. Pêvînayîşî keno. Vano ke, yanî ma dest pê beno ke van demê nêzdî de ma dest pê xoverdayîşî kenê, ma rê hetkarîye bikerê. Eşîrê Xozat, eşîranê Xozatî ra vano. O wext key ke o sono uza de pêvînayîş keno, Seyîd Riza nêşino. Seyîd Riza nêşino, çike Seyîd Riza zano ke nî eşîrî sondî xo, wadê xo nîyanê ca. Nêarenê ca. Evet. Nî eşîran key ke Alîşan Beg şî uza, nî eşîran serê Zülfîkarî de wad da. Zülfîkar Alî de wad da. Sondî da yanî. Sond da, erê. Peynî de se bî? Peynî de pîya uza de yew telgrafêk amade kerdî. 1500 teşrîna peyêne de telgrafêk ame amade kerdene, ê şirawitî Anqara. Telgraf de vatî ke ma awan kerdişê Kurdistanî wazenê. Eke şima qebul nêkenê, ma do çekan bişuxulnê. Nay vatî, îdareyê Anqara qebul nêkerd. Damat Ferît Paşayî qebul kerdbi. Kerdbi. Ya. Erê. Nika nî hukmatê Anqarayî qebul nêkerd, çi mojneno? Rîyê xo mojna. Raşt. Ya, uca de vat, he, otonomî nêwazena. Ha, rûpoşê xo fîna. He, uca de fîna. Dima ra se bî? Koçgirî de wisar 1921 de o wext xoverdayîşî dest pêkerd. Xoverdayîş dest pê kerd. Çike heqdarî bi kurdî. Yanî merdim nêwazeno, xoserî, otonomî nêwazeno. Ankara se kerd, şîdet şuxulna, uca de bi hezaran kurdî ameyî qirkerdene. Dima ra. Qetlîamê zaf, trajedîyê zaf pîlî ewca ameyî cuyayîş. O Topal Osmanî arenê, serhildanê Qoçgirî de Topal Osmanî Behro Sîya ra arenê, bi destê ê qetlîamê zaf girdan virazenê. Raşt o. O zî tewr zî beno. Ê dima ra se bî? Nî qetlîyamî ra dima Alîşer û Ana Zarîfa şîy Dêrsim. Êdî Dêrsim merkezê Kurdistanî bî. Yanî merkezê têkoşînî bî. Çika ana Alîşerî dî ke Koçgirî de nêbeno. Alîşêr û Zarîfe wirdîk şinê, kunê binê hîmayê Seyîd Rizay. Ya. Ewca cuyayîşê xo uza dewam kenê. Uza de kenê. Nika ma ez te çî vacî, yanî xoverdayîşê yan qetlîyamê Qoçgirî de, yanî nî qetlîyamî de ma eşkenê vacê ke tenkîl, tedîb û temdînê kurdan dest pê kerd. Dest pê kerd. Dest pê kerd. O wext îdareyê Mustafa Kemalî qerarê Dêrsimî da. Ez wîna fikrîyena. Çike ey zana ke Dêrsim zî, Dêrsim Kurdistan wazeno, xoserîya Kurdistanî wazeno, Dêrsim do qetî vilê xo çewt nêkero. Nî semedî ra o wext ez vana qerar da xo ra. Ez vatişê xo ra xo vîr meke, raştî, ez zî ki tewrê to beno o wext qerar da. Çimkî vîna ku heta xoverdayîşê Dêrsimî a dînamîzmê xoverdayîşî bibo, heta Dêrsimî teslîm nêgero, nêşkeno Kurdistanî hemi teslîm bigero. Qetî. Ewca vîna, serhildanê Qoçgirî di vîna, loma êdî hemi plansazî ci badê serhildanê Qoçgirî ma aynenê qeybê teslîmgirotişê Dêrsimî, belkî bi desan raporan nusenê, plansazîyan virazenê. La enê plansazî serhildanê, qeybê serhildanê Kalê Şêx Seîd û serhildanê Agirî de erey fînenê plansazîyê cî, ne? Kerem ki devam. Raşt o, raşt o. Yanî zaf ez zî hemfikir a. Xora wîna fikrîya. Ê se kerd? Dest pê kerd. Yanî sîyasetê tenkîlî dest pê kerd. Ez wîna fikr kena. Enka tenkîl, tedîb, temdîn, nî çekuyî zaf ameyî şuxulnayene. Zaf ameyî şuxulnayene vera ma, yanî vera Dêrsimî. Yanî dagirkerdiş û teslîmgirotişê Kurdan dest, Kurdistanî û Kurdan dest pê kerd. Dest pê kerd. Dima ra qerar da se kerd? Lozan. Peymana Lozanî amey. Peymana Lozanî de 1923 de uca de hukmatê tirkan reyna ma rê dafike viraşt. Yanî Dêrsimizan rê, teyna Dêrsimizan nê, Kurdan rê viraşt. Kurdan rê, belê. Çik uca de şima zî zanê heqê Kurdan verîyayî, yanî nêgêrîyayî. Uca de nêdîyayî zî. İsmet İnönü se vatbî? Vatbî ke Kurdî nî welatî de kêm neteweyî nî. Nî, e. Nî semed ra ma heqan nêdanê. Yanî ma goyneno. Qaşo qasê ma wayirê heqî yê. Ya, ya, ma qasê ma wayirê heqî, la tu heqî çin. Heq çin o. Ya vano nî Muslumanî, vano î zî sey ma yî, mabênê ma de têduştî esta, î elemento eslî yo, elemento serekeyî yo. Serekeyî yo. La seba nî elementî şirîkê dewletê, vano şirîkê dewletê, heqî çin ê. Ça de yo ziwan, nasname. Bira, bira bêbar. Bêbar. Yanî uca de na hişmendî asîyay. Dima se bî, dima ra 1924 de ma dî ke qanûnê bingeyî, qanûno bingeyî virazîya. Nê qanûnê bingeyî de, uca de pênaskerdişê nasnameyî reyna xo mojna. Maddeya 88 de çi uca de nuseno? Vano ke, kamo ke hemwelatê Tirkîya yo, Tirk o. Bijîyo, bijîyo, cuyeno Tirk ê. Tirk o. O ko Tirkîya cuyenê hemi Tirk ê. Tirk ê. O, Tirkîya, ê ke Tirkîya cuyenê mîrateyê Osmanîyan ê, gor raporê UNESCO, wexto Komarê Tirkîya awan beno, 52 şarî Anatolya de estê, ziwanî Anatolya de estê. Yanî enê 52 ziwanî, di miletî, etnîsîtey hemine gere bikerê Tirk. Gere bikerê Tirk. Gere bikerê Tirk. Hişmendîya gemarine. Gemar, raşt. Hişmendîya qilêrine, raşt. No qanûno bingeyî, 24, qusur efû bik, anayasa 21ine de. To dî otonomîyêk danê kurdan. Esto, raşt o. Otonomî danê kurdan 1921 de. La 24 de ama a xaleyêk tera vecenê. Vecenê. Ê, înan xo ra nêwaştene ke qanûnê bingeyî 1921 biyarê ca. Nêwaştene. Uza taktîk estbî. Yanî o taktîk heya Lozan. Heya Lozan verê zerrê kurdan de. Yanî nêwaştê bi kurdan de bikerê. Kurdan aciz bikerê. Badê peymanê Lozanî, hanî, dewleta Tirkîya qada şarî de mîyanê miletan de yena şinasnayîş, huqûqêkê cayî mîyanê şaran de virazîyeno, o wext hanî minetê kurdan rê nêdarê. Dima ra yenê bernî aslında babet bi raştî derg a, la ma amey peynî programê xo. Ti çekuyanê xo biqedên, la ez enkê ra randewî dana temaşevanên xo û toy ke ma gere enê programê xo berdewam bikerim. Ma to dir programêko bînîk virazim, badê 24an ra pey ma erey. Xoverdayîşê 37, 38î esto, badê xoverdayîşê şerêko taybet serê Dêrsimî ya yeno ramnayîş, Dêrsim nifûsê ci her serr beno kemî 37, 38 ra nata. Dêrsim wazenê Dêrsimî xalî bikerê, şarê kurdî ra xalî bikerê. Yanî polîtîkayê dewlet ma wazenê to dir nîqaş bikerê. La enî ma go verdim programêk xo yê bînî. Keremê xo rê enka hêdî hêdî çekuyanê xo yê peyînan tamam bike, ma ber programê xo pan. Baş beno. Ez nika nay vacî. 1925 de yew plan uza de virazîya. Planê Islahatî. Belê. Planê Islahatî şarkî virazîya. Uza de yew madde esta. Maddeya 14în esta. Na madde de nameyê Dêrsimî derbaz beno. Nameyê Dêrsimî. Uza de vanê ke ma Dêrsim de kirmancî esta, kirmancperestî esta, ma asteng bikerê, yew zî ma tîya de dibistana leylîyan virazê. Na madde muhîm a, çike na madde ra dima ewro, yanî 100 serre ver de dîyar derbaz bî, ewro ma vînenê ke çi hêf ke dewleta tirke serkewte bî. Yanî ma tîya de tenê xo rexne bikerê, dêrsimijî xo rexne bikerê, bi taybetî ziwan, kultur û nasname çi hêf ke nika binê tehlûke de yo. Ez ay vacî, nay vacî, yanî yew vateyê verînanê kirgizan esto. Uza de vano ke çarenûsê şarî û çarenûsê ziwanî eynî yo. Eke vano yew ziwan mireno, o şar zî mireno. Va dêrsimijî baldar bibê, dîqat bikerê, ziwanê xo her ca de bişuxulnê, wayîrê ci bivecî. Fîlozofo alman esto, ey zî vacî pira pira bernameyê ma xo rê biqednê. Martin Heidegger vano ke, vano ziwan estbîyayîşê keyeyî yo. Yanî zaf muhîm o yanî. Zaf muhîm, raşt. Zaf muhîm. Yanî gay merdim bizano ke ziwan keyê xo yo yanî. Nî semedî ra her tim uca de bala xo bianco, wayîrê ci vecîyo. Belê. To va de, to dê Kürt Tealî Cemîyetî. Damat Ferîd Paşay muhatab qebul kerdbi, otonomî dabî kurdan. Enka tarîxê ko mektebê tirkan de yeno dayîş. Ma hemin mektebê tirkan werdî, heta zanîngeh ma hemin wendî. Çekuyêk qeybê kurdan derbas nêbena ê tarîxî de. Kurdî çinî yê xora. Kurdî tenê nê, şarî bînîk çinî. La tenê cêke ke çekuyê kurd derbas bena, vana zararlı cemiyet, Kürt Tealî Cemîyet. Ma hemin 20 serr mektebê tirkan wendî heya zanîngeh. Tenê çekuyêka kurd derbas bena, ayk vana zararlı cemiyet, Kürt Tealî Cemîyet. Çimkî a cemîyet qeybê kurdan awa bîya, xizmetê kurdan awa bîya, a bena zararlı îne rê. Ma bi ena çekuya sosret bernamê xo biqedênim. Ez hêvî kena bernamê verînan de ranê ma to bikerin meyman û Dêrsimî ser û ma sohbetê xo berdewam. Çiman ser, weş û war. Belê, temaşevanê erciyayê, ma amey peynî programê xo yê dîwanî. Bi hêvîya ku programêko bîn de ma ranê pîya bin, bimanê mîyanê xeyr û weşî de.